Mae gan Chwaraeon Cymru weledigaeth. Cael pawb i ddwlu ar chwaraeon am eu hoes. Mae hynny'n golygu roi cyfle i bob merch a bachgen wneud chwaraeon. Ond, i gyflawni hyn, mae angen help. Ganddo chi. Ddylen blas cyntaf ni ar chwaraeon fod yn brofiad gwych. Dyle fe fod yn hwyl ac yn hawdd, a gwneud i ni fod eisiau mwy. Os nag yn ni'n deall y pethau elfennol, nawn ni ddim mwynhau chwaraeon pan yn ni'n ifanc. Ac felly fyddwn ni ddim am gymryd rhan pan fyddwn ni'n hŷn. Fyddwn ni ddim mor iach, a fyddwn ni lawer fwy tebygol o gael afiechyd pan fyddwn ni'n hŷn. Felly, mae angen nifer o weithgareddau yn yr ysgol a thu fas. A sdim ots pa mor dda ni. Mae chwaraeon i bawb. Nid dim ond i rai. Pob gallu, pob lefel, pob maint a siap. Pawb. Mae gan bob un ohono ni yr hawl i fwynhau chwaraeon. Mae mwy iddo fe nag ennill a cholli. Mae'n golygu gyrru ni mas o'r tŷ. Gwneud i ni symud mwy a chymryd rhan. Allwch chi gyd wneud gwahaniaeth. Chi, hyfforddwyr, athrawon, gwirfoddolwyr, cydlynwyr, mamau, tadau, teidiau a neiniau, brodyr, chwiorydd. Ych chi'n gwneud bob math o bethau anhygoel nawr. Ond allwch chi weithio gyda'ch gilydd i wneud mwy. Gofynnwch eich hunan, beth allwch chi wneud i gael mwy ohono ni i gymryd rhan mewn chwaraeon? Ydych chi'n gwneud y gorau o'ch cyflysterau? Os digon o ddewis dych chi? Ydych chi'n defnyddio technoleg newydd? Gwrandwch. Dyw pawb ddim yn hoffi'r un peth. Mae rhai moyn cystadlu, a mae rhai ohono ni jyst moyn cael hwyl. Un ffordd neu'r llall, mae'n rhaid iddi fod yn hawdd i ni gymryd rhan. Rhowch gyfle i ni ddisgleirio mwyn i'n cariad ni at chwaraeon dyfu. Achos gyda'n gilydd, allwn ni wneud pethau anhygoel. Allwch chi helpu adeiladu cymuned sy'n dwlu ar chwaraeon. Ac fyddwn ni'n fwy ffit, hapus a hyderus nag erioed o'r blaen. Beth am gyflawni'r uchelgais hwn? Helpwch i dyfu chwaraeon cymunedol a gwneud ein cenedl falch yn gryfach fyw.